Hala, anak. Hala. Good morning, anak. Good morning. Mama, bless mama. Papi, bless mama. Bless. Very good. Bless mama. Very good. Bless mama Lisa. Very good mo anak. Nag-bless mo kang mama anak. Oy, ang anak ng pinangga. Ading. Good morning, pangga. Bless mama anak. Good morning anak. Good morning papi. Kisay magitanaw anak. Kisay magitanaw. Bless mama be. Bless mama again be. Bless mama again. Sige na. Bless mama. Bless mama. Hala nilakaw. Asa man ka na paingon oy? Asa man ka na paingon si papi oy, nilakaw man ang bata oy? Dali nak, dali. Come mama. Come. O naglili. Wa tagda ang bata pagkaluoy. Pagkaluoy sa bata, wa tagda. Pagkaluoy naman anang bata agad daw. Kaluoy gid ni papi. Kaluoy, wa tagda. Kaluoy sa bata. Kaluoy. Wa tagda. Dali anak. Ala wa tagda. Gibantayan gyud. Luoya ng bata oy. Dali ka mama. Kapinangga gina ni akong anak oy. Ano pinangga man kanako anak? Nagkama ning mama oy. Nak, lain na makagbaho nak. Oh, hindi gong bata sigtog na oy. Ala ako pinangga gisimhot ko. Ayaw anak. Ako simhot ka anak. Love mama Lisa. Ay, kakute niyo man ako. Kiss mama Lisa. Nak! Kiss mama Lisa. Sige na anak, kiss mama Lisa anak. Sige na. Kiss mo. Agitan na, lain na po. Balimbing man niyo. Balimbing man niyo anak. Ay! Balimbing maning mama. Nak, good morning anak. Good morning. Di man ipakis na ako. Good morning mama. Say good morning. Say good morning to your viewers anak ko. Anak, papi, anak, papi. Ay, sus. Say good morning anak be. Sige na. Say good morning to your viewers. Sige na anak. Good morning ang bata. Lagi tanaw lain na po. Di ko tanaw. Ay asa man ni o. Di ko tanaw sa bata. Balimbing gini ito yo. Lakoto ni anak. Koto ni. Balimbing ni kung anak oy. Balimbing man is papi oy. Balimbing man niya akong anak, oy. Kiss mama, be. Sipa kiss mama, be. Sige na, anak. O, pa'y sound sa anak. Sige na, anak. Sige na. Nak! O, dili mo tanaw na ako, oy. Saan naman na, oy. Lain magitanaw na niya. Love mama Lisa. Agoy laing gid, oy. Laing gid, oy. Lagi tanaw na, oy. Dili mo tanaw na ako, oy. Lain na gid, oy. Sige na anak ko. Tanaw ni Mama Lisa anak ko. Sige na anak. Laban ni Mama Lisa. Kiss Mama Lisa. Nak. Kiss Mama Lisa. Kalab gid ay. Baho man ni akong kamot nak.